Peregrinu sira hahú husi labarik, joven, ferik no katuas sira hahú hamriik nakonu estrada, liuliu parte Bebora no Palásiu Prezidensiál oin, hodi hein simu vizita Amu Papa mai Timor-Leste, ne'ebé hein de'it ona oras. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira ne'e, estrada iha Jardim Bebora no Aitarak Laran, sarani sira komesa hein ona iha dalan ninin. Sarani sira-ne'e hatais kompletu kamizola ho imajen Amu Papa nian, ne'ebé kada parókia oferese ba sira, no iha sira-nia liman kaer bandeira RDTL no bandeira Vatikanu nian. Maske loro-matan hahú manas, no sei manas liután, ho oras ne'ebé la'o daudaun, ida-ne'e sei la hamate sarani ou peregrinu sira-nia vontade hodi simu vizita Santu Padre Papa ne'ebé sei to'o mai Timor-Leste, no sei tun iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, iha tuku 2 liu minutu 10 oras Timor-Leste, tuir ajenda ne'ebé iha ona. Aleinde ne'e, iha dalan públiku sira Dili laran, movimentu transporte públiku ou privadu paradu totál, só de'it movimentu sarani sira no média sira ne'ebé hetan kartaun asesu ba eventu espesiál no istóriku ida-ne'e. Observa mós katak dalan hirak-ne'e hetan seguransa másimu husi autoridade seguransa, hanesan PNTL no F-FDTL, enkuantu husi parte igreja nian mak hanesan THS, THM no seluk tan. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.